Hoy te traemos las historias que siempre quisiste conocer detrás de los covers más famosos del mundo de la música, desde los que fueron odiados por sus compositores hasta los que se convirtieron en éxitos. Vamos a ver lo que está increíble. The Man Who Sold the World. En 1970, David Bowie lanzó esta pieza que, si bien no ganó protagonismo inmediato, marcó un antes y un después en su carrera. La canción, con sus tintes de introspección y misterio, fue escondida en las caras B de los sencillos Life on Mars en Reino Unido y Space Oddity en Estados Unidos, como si fuera un tesoro oculto en la vasta obra del británico. Sin embargo, sería más de 2 décadas después cuando alcanzaría su verdadera trascendencia cultural gracias a Nirvana, la banda que redefinió la música en los 90. En 1993, Kurt Cobain y compañía inmortalizaron el tema durante su concierto MTV Unplugged. Su versión cruda y cargada de melancolía conectó con la audiencia y rápidamente se volvió en el soundtrack de la era grunge tras alcanzar el número 1 en las listas de canciones más escuchadas. Por su parte, David Bowie quedó tan impresionado con la interpretación que la describió como honesta y triste. Igualmente se sorprendió al descubrir que Cobain admiraba su trabajo, pero los elogios se mezclaron con frustración cuando los fans, confundidos, comenzaron a felicitar al británico por lo que creía era un cover de Nirvana. Esta ignorancia hacia el legado del londinense le dejó un sabor agridulce, pero más extraño es que ninguno de los miembros de la banda de Seattle conocía la música de Bowie, hasta que el baterista Chad Channing, miembro del grupo entre 1988 y 1990, los introdujo a las primeras grabaciones del legendario cantante. I Will Always Love You. Will always love you. Will always love you. De todas las canciones en el vasto repertorio de Dolly Parton, ninguna brilla tanto como I Will Always Love You. En su versión original de 1974, estilo country, alcanzó el número 1 en las listas y 8 años después, la magia se repitió cuando la regrabó para el soundtrack de la película The Best Little Whorehouse in Texas. Lo mejor aún estaba por venir, ya que el tema alcanzó nuevas alturas en 1992 cuando Whitney Houston la transformó en un himno universal como parte de la banda sonora de la película El guardaespaldas. No obstante, es curioso que esta canción no fue su primera opción, pues al comienzo planeó interpretar What Becomes of the Broken Hearted de Jimmy Ruffin. Pero tras descubrir que esa canción formaría parte de la película Tomates Verdes Fritos, su coestrella Kevin Costner sugirió el tema de Dolly Parton y el resultado fue incomparable. Con su poderosa voz, Whitney reinventó la balada fusionando rhythm and blues y soul, hasta elevarla a la casilla número 1 de las canciones más escuchadas durante 14 semanas consecutivas. Sin embargo, la prensa sensacionalista habló de rumores sobre una supuesta disputa entre ambas cantantes, debido a que el contrato firmado por las dos cantantes le prohibió a Dolly Parton interpretar su propia canción mientras el cover de Whitney Houston estuviera en la lista Billboard. En todo caso, solo se trató de un ligero malentendido e incluso la cantante de country bromeó diciendo que los ingresos por regalías le alcanzaron para comprar un nuevo complejo de oficinas. Lo más importante es que I Will Always Love You fue un éxito abrumador que ganó 2 premios Grammy, incluyendo Grabación del Año y Mejor Intérprete Pop Vocal Femenina, pero no fue nominada al Oscar porque la Academia solo premia canciones originales. Provócame. Provócame, mujer, provócame, provócame. Nobody else can walk the way you walk, nobody else. Un clásico. Esta es la mejor forma de describir el tema que Chayanne publicó en 1992, pero lo que muchos de sus fans no saben es que esta inolvidable pieza no fue escrita originalmente por él, pues se trata de un cover de Nobody Else, compuesta e interpretada por el cantante neerlandés René Froger. A pesar del potencial de la versión original, el tema tuvo un éxito limitado y pasó desapercibido fuera de Europa. En tanto, su compositor original nunca alcanzó el nivel de reconocimiento global que logró el artista boricua. Con su talento innato y carisma arrollador, Chayanne transformó por completo la canción, adoptando la letra al español, reconfiguró el ritmo y le imprimió su propio estilo para hacerla una de las grandes joyas de su extenso catálogo. Provócame no solo marcó un hito en la trayectoria del cantante, ya que también fue el título del álbum que lo llevó al número 3 en la lista de álbumes latinos más vendidos en Billboard. A su vez, el disco fue certificado platino en casi toda Latinoamérica y le sirvió para dejar atrás su imagen juvenil con el fin de emerger como un artista adulto listo para conquistar una nueva audiencia. ¿Será que no me amas? La playa, la lluvia. ¿Será que no me amas?
Michael Jackson y Luis Miguel son dos gigantes de la música que definieron los años 80 y 90 en inglés y en español, pero ¿sabías que tienen una conexión inesperada a través de una canción que unió sus carreras de manera sorprendente? Se trata de Blame It on the Boogie, grabado originalmente por The Jackson 5 en 1978, cuando el rey del pop aún era parte de la legendaria banda familiar. El rumor cuenta que ambas leyendas planearon colaborar en un dueto, pero sus apretadas agendas impidieron que coincidieran en el estudio. No obstante, el artista mexicano encontró una forma de rendir homenaje a su ídolo, así que en 1990 adoptó la canción al español renombrándola ¿Será que no me amas? Y la incluyó en su exitoso álbum 20 años. Aunque algunos detractores señalaron que el Sol de México estaba copiando de Jackson 5, lo cierto es que el cover fue autorizado de manera oficial y se convirtió en un tributo legítimo al legado de Michael Jackson. Hoy en día ¿Será que no me amas? Es infaltable en los conciertos de Luis Miguel, e igualmente es un recordatorio de cómo dos de las más grandes estrellas de la música están conectadas a través de esta joya que trascendió idiomas y generaciones. Always on My Mind. You were always on my mind. You are always on my mind. Always on my mind. La historia detrás de la letra escrita por Wayne Carson, Mark James y Johnny Christopher es un testimonio de su poder universal. Grabada por primera vez en 1972 por Brenda Lee, su impacto inmediato fue tan grande que rápidamente se convirtió en una de las composiciones más versionadas de todos los tiempos, con más de 300 covers realizados por figuras legendarias y artistas emergentes. El verdadero estallido de Always on My Mind llegó cuando Elvis Presley la interpretó ese mismo año. Al impregnarla con un inconfundible estilo, hizo del tema uno de los últimos grandes éxitos de su carrera. Pero la historia no terminó allí, dado que en 1982 Willie Nelson la versionó al estilo country para elevarla al puesto número 5 de la lista Billboard Hot 100 y ganó 3 premios Grammy, incluido el de Canción del Año. En 1987 resurgió por enésima vez gracias al dúo inglés Pet Shop Boys. Cuya versión dance pop se posicionó en el número 1 del Reino Unido y el número 4 en los Estados Unidos, para servir de homenaje moderno a Elvis Presley y su legado imborrable en la historia de la música. Over the Rainbow. Somewhere over the rainbow. Somewhere over the rainbow. Originalmente interpretada por Judy Garland en la película El Mago de Oz, estuvo al borde de ser eliminada antes del estreno, porque los productores del estudio MGM consideraron que ralentizaba la película y pensaron que debía ser descartada. Sin embargo, el productor asociado Arthur Field no estuvo dispuesto a eliminarla y le dijo al jefe del estudio, Louis B. Mayer, la canción se queda o yo me voy. Ante esa firmeza, la petición fue aceptada y Over the Rainbow permaneció en la versión final del film. Tan profunda es su influencia que en 2001 la versión de Judy Garland fue elegida como la mejor canción del siglo XX por una encuesta del Fondo Nacional de las Artes y la Asociación de la Industria Discográfica de Estados Unidos. Pero la magia de esa canción no terminó allí, debido a que en 1988 el cantante hawaiano Israel Kamakawiwo'ole tomó su ukelele y grabó su propio cover en una sola toma. La grabación permaneció archivada por 5 años hasta que el ingeniero de sonido revisaba el segundo álbum del artista y decidió incluirla. El resultado fue asombroso, pues el cover fue certificado como platino tras vender más de 5 millones de copias y fue utilizado en innumerables películas y programas de televisión. Tan enamorados. Tan enamorado de ti. Per noi innamorati così. En 1988, Ricardo Montaner lanzó esta canción que enseguida se volvió un himno de romance latinoamericano. A pesar de que muchos la asocian directamente con el cantautor argentino-venezolano, pocos saben que la melodía original proviene de Italia, porque fue compuesta y grabada por Gianni Tongi en 1983 bajo el título Per noi innamorati, pero su versión no logró el impacto internacional esperado. Sabiendo que esta joya musical tenía potencial, Montaner adaptó la letra al español, la impregnó con su estilo romántico y el resultado fue arrollador. Tan enamorados no solo catapultó su carrera, sino que lo posicionó como una de las voces más queridas de América Latina. Además, su inclusión en la telenovela Niña Bonita, donde el cantante actuó junto a la actriz venezolana Rudy Rodríguez, amplificó aún más su popularidad. Mientras la carrera de Tony comenzó a declinar en los años posteriores, Ricardo Montaner continuó brillando. Desde álbumes como Tango en 2022 hasta su participación en el reality Los Montaner en Disney Plus, su relevancia se mantiene intacta. Incluso en los premios Lo Nuestro 2021, volvió a interpretar su tema insignia acompañado por la banda CNCO para revelar que esta melodía sigue siendo un clásico intergeneracional. Red Red Wine.
En 1988, UB40 llegó a los primeros lugares de las listas globales con su interpretación de la canción escrita y grabada por Neil Diamond 2 décadas antes. La banda inglesa, famosa por su fusión de reggae con pop, tenía un talento excepcional para rescatar canciones olvidadas y darles nueva vida, por lo que esta vez lograron convertir un tema melancólico en un himno mundial. Neil Diamond lanzó la versión original en 1968, pero su estilo pausado y casi somnoliento no logró captar la atención del público, quedándose en el puesto número 62 del Billboard Hot 100. Durante años, la pieza permaneció en la penumbra hasta que UB40 la descubrió y decidió darle un giro radical en 1985. Esta primera versión solo alcanzó el puesto número 34 en las listas británicas, lo cual fue un éxito modesto, pero lejos de lo esperado. No fue hasta 1988 que el grupo reformuló el tema, añadiendo un fragmento de rap que inyectó frescura y modernidad a la melodía. El resultado fue explosivo, pues Red Red Wine ascendió al número 1 tanto en el Reino Unido como en Estados Unidos, y se consolidó como el mayor éxito de la trayectoria de UB40. Inspirado por el triunfo de la banda, Neil Diamond grabó su propia versión al estilo reggae, con rap incluido, para reconocer el genio de quienes resucitaron su creación. Girls Just Want to Have Fun. Oh, girls just wanna have, that's all they really want. Girls just wanna have fun. Yeah, girls just wanna have fun. El 6 de septiembre de 1983, Cyndi Lauper irrumpió como un torbellino en la escena musical con ese tema que se volvió un clásico de los 80. Con su cabello anaranjado alborotado, un estilo único y una voz arrolladora, la neoyorquina no solo conquistó MTV, sino que se convirtió en un ícono feminista de la nueva era de los 80. Todo se debe a que la letra del tema celebraba la libertad, la diversión y la independencia de las mujeres, con el fin de romper todos los estándares en una época que apenas empezaba a reconocer esas ideas. Paradójicamente, la canción no nació como un grito feminista. En realidad, fue escrita y grabada por el artista de punk y new wave Robert Hazard desde la perspectiva de un tipo malo obsesionado con las chicas. No obstante, su versión nunca vio la luz comercial y estuvo condenada al olvido hasta que Cyndi Lauper la rescató. Con el beneplácito del compositor original, reescribió la letra para darle un giro radical desde un punto de vista femenino y la transformó en una declaración de empoderamiento. El resultado fue explosivo, pues la canción alcanzó un puesto número 2 en la lista Billboard Hot 100 y se ubicó en el número 1 en más de 10 países. Aunque Robert Hazard quedó en la sombra, la nueva cantante brilló intensamente al ganar el premio MTV a Mejor Video Femenino y recibió una nominación al Grammy por Grabación del Año. Make You Feel My Love. To make you feel my love. To make you feel my love. Adele es conocida por su habilidad única para conectar emocionalmente con sus canciones, pero rara vez interpreta covers de otros artistas. Una de las pocas excepciones es Make You Feel My Love, la conmovedora balada de Bob Dylan que decidió incluir en su álbum 19. Esta elección marcó un momento crucial en su carrera y mostró su capacidad para reimaginar un clásico con una vulnerabilidad incomparable. La historia cuenta que Bob Dylan grabó esta canción en 1997 como parte de su álbum Time Out of Mind. Y por más que fue aclamada como una de sus mejores obras de los 90, no logró destacar en las listas de hits. 10 años después, Adele se encontraba en medio de la creación de su álbum debut, inspirado en una dolorosa ruptura, y encontró en ese tema su refugio. Según sus propias palabras, aunque ya había escrito 9 canciones sobre desamor, ninguna lograba expresar sus emociones como lo hacía la letra de Dylan. El resultado fue un éxito rotundo que alcanzó el puesto número 4 en el Reino Unido e hizo de ella la primera mujer en lograr 4 canciones en el top 10 británico simultáneamente. El tema también fue certificado triple platino en su país natal, con más de 2 millones de copias vendidas, y pasó a ser uno de los grandes momentos de su carrera cuando la interpretó para su álbum en vivo Live at the Royal Albert Hall. Nothing Compares to You. Nothing compares to you. Nothing compares to you. Prince escribió un sinfín de canciones que encontraron su verdadero destino en las voces de otros artistas, incluida esa pieza grabada por Sinead O'Connor en 1990, que se volvió uno de los grandes éxitos de la década. Originalmente fue compuesta para The Family, una banda de funk creada por Prince en los 80, pero por razones desconocidas nunca la grabaron. Fue entonces cuando el artista entregó la composición a la cantante irlandesa y ella le añadió una emoción desgarradora que resonó profundamente en millones de fans. El resultado fue monumental, pues Nothing Compares to You alcanzó el número 1 en la lista del Reino Unido, Estados Unidos, Alemania, Canadá y Austria.
aparte de vender 3.5 millones de copias que le valieron la certificación de sencillo de platino. Consciente del impacto de su creación, Prince grabó su propia versión con Rosie Gaines como vocalista invitada, pero solo la interpretó en vivo un par de ocasiones, en tanto su versión de estudio permaneció oculta hasta el 2018, cuando fue revelada a sus fans 2 años después de su fallecimiento. En todo caso, el cover de Sinead O'Connor quedó inmortalizado en el puesto 165 en la lista de las 500 mejores canciones de todos los tiempos de Rolling Stone, mientras que VH1 la ubicó en la casilla número 10 de las 100 mejores canciones de los 90. Hound Dog. En 1952, la cantante de blues Big Mama Thornton grabó la versión original de este tema escrito por Jerry Leiber y Mike Stoller, que a pesar de ser bien recibida por la crítica y el público, su contribución al mundo de la música fue eclipsado por incontables artistas que grabaron covers de sus canciones, sin que ella recibiera el reconocimiento o las regalías que merecía. Exactamente esto ocurrió en 1956, cuando Elvis Presley escuchó una versión más ligera y acelerada, interpretada por la banda tejana Freddie Bell and the Bell Boys en Las Vegas. Fascinado por su ritmo y energía, decidió grabarla, y para ello usó una letra modificada por Freddie Bell, que la apartaba significativamente del mensaje crudo y original de Big Mama. La versión de Elvis fue un fenómeno jamás visto, ya que alcanzó el número 1 en la lista Billboard, vendió más de 5 millones de copias y marcó un hito en la música popular. Mientras tanto, Big Mama nunca recibió el crédito que merecía, pero al menos Hound Dog fue introducida al Salón de la Fama de los Premios Grammy y forma parte de las 500 mejores canciones de todos los tiempos, según la revista Rolling Stone. American Woman. American woman, mama, let me be. American woman, listen what I say. En 1970, The Guess Who sorprendió al mundo con la canción que, más allá de su pegajoso ritmo y su certificación como disco de oro, ocultaba un poderoso mensaje político. Escrito por el guitarrista principal Randy Benchman, el tema no hablaba de un amor perdido como muchos creían, sino que era un grito de protesta contra la guerra de Vietnam. La inspiración surgió de una experiencia que marcó a la banda para siempre, ya que durante una gira en Estados Unidos, la policía los detuvo en la frontera e intentó reclutarlos para el servicio militar en las junglas vietnamitas. Atónitos ante la posibilidad de ser enviados a la guerra, los músicos regresaron apresuradamente a Canadá y fue allí donde nació American Woman, una pieza cargada de crítica hacia el conflicto que cobró la vida de más de 1.6 millones de personas. En 1999, Lenny Kravitz revivió la canción, pero transformó su mensaje político en una celebración de la belleza femenina estadounidense. El rockero ganó un premio Grammy a la mejor interpretación vocal de rock masculina, a la par que su versión también dejó una huella en la cultura pop al formar parte del soundtrack de la película Austin Powers, El espía seductor. Twist and Shout. The Beatles grabaron 25 covers durante sus primeros años, no solo por gusto, sino porque su contrato discográfico exigía grabar 2 álbumes de 14 canciones cada año. Con tan poco tiempo para componer material original, recurrir a reinterpretaciones de otros artistas se convirtió en una estrategia clave, que les permitió transformar canciones ajenas en clásicos inmortales. Escrita en 1962 por Phil Medley y Burt Russell, Twist and Shout fue inicialmente interpretada por The Top Notes, pero su versión pasó desapercibida. Poco después, The Isley Brothers la grabaron, llevándola al puesto 17 en la lista Billboard Hot 100. Sin embargo, fue en 1963 cuando The Beatles la reimaginó por completo, incorporándola a su estilo de guitarra, bajo y batería. La intensidad y la entrega vocal de John Lennon hicieron del tema una auténtica explosión de energía y se elevó al segundo puesto de la lista de canciones más escuchadas durante 2 semanas. Aunque para muchos es uno de los grandes hits de la banda, Lennon confesó sentirse incómodo con la canción, porque pensaba que artistas afroamericanos como The Isley Brothers eran quienes realmente merecían el crédito y el éxito. Lady Marmalade.
LaBelle fue una banda femenina liderada por Patti LaBelle que llegó a la cima de la fama a mediados de los años 70 con un single que se convirtió en un himno tan electrizante como controvertido. Aquel 1974 Lady Marmalade rompió moldes con una letra audaz que hacía referencia a las trabajadoras de la zona de Nueva Orleans. Y como era de esperar, su atrevido mensaje no fue bien recibido por los líderes religiosos, quienes la tildaron de vulgar. En cambio, la respuesta del público fue contundente cuando la pieza llegó al número 1 en las listas. Sin embargo, su impacto no se detuvo allí, dado que en 2001 Lady Marmalade resurgió con un espectacular cover para el soundtrack de la película Moulin Rouge, interpretada por Missy Elliott, Christina Aguilera, Little Kim, Maya y Pink. Esa versión no solo presentó el tema a una nueva generación, sino que también la llevó más allá del éxito original tras posicionarse en la casilla número 1 del Billboard Hot 100 y ganó un Grammy a la mejor colaboración vocal pop. Al mismo tiempo, el video musical, con su estética burlesque, fue un fenómeno cultural que casi 2 décadas después sigue influyendo en la música pop, especialmente en el video del tema Bang Bang de Ariana Grande, Jessie J y Nicki Minaj. Killing Me Softly. Killing me softly with his song, killing me softly. La historia detrás de esa canción es tan fascinante como controvertida. Lanzada por primera vez en 1972, fue escrita por Lori Lieberman con el apoyo de los compositores Charles Fox y Norman Gimbel. Sin embargo, Lori no recibió el crédito por su interpretación vocal y se quedó al margen del reconocimiento y las regalías cuando el tema fue catapultado al estrellato por otros artistas. Un año después, Roberta Flack grabó un cover que transformó la balada folk original, interpretada únicamente con guitarra, en una obra maestra del soul. Killing me softly with this song, killing me softly. Su versión llegó al puesto número 1 en las listas y le valió el Grammy a la mejor interpretación vocal pop femenina. Mientras tanto, Lori Lieberman permanecía en la sombra sin disfrutar de los aplausos que su composición merecía. La historia dio un giro inesperado más de 20 años después, cuando la banda Fugees reimaginó la canción en 1996. Gracias a su fusión de hip hop y soul, fue un super éxito con una nueva generación de fans que le ayudaron a ganar el Grammy a la mejor interpretación de Rhythm and Blues por un dúo o grupo, un premio MTV a mejor video Rhythm and Blues, y fue incluida en la prestigiosa lista de las 500 mejores canciones de todos los tiempos de Rolling Stone. It's My Life. Es increíble imaginar que uno de los hits más grandes de No Doubt no nació del puño y letra de Gwen Stefani y compañía, sino que fue grabada casi 20 años antes por la banda inglesa Talk Talk. Escrita por Time Freeze Green y Mark Hollis, fue lanzada en 1984 como parte del movimiento synth pop, que dominaba la década con sonidos futuristas y letras introspectivas. Al mismo tiempo, la pieza logró un modesto éxito, alcanzando el puesto número 34 en la lista Billboard Hot 100 y permaneció allí durante 14 semanas. Pero Talk Talk nunca pudo replicar ese nivel de éxito fuera de Inglaterra. En 2003, No Doubt revivió It's My Life con su característico ska pop, que no solo modernizó la canción. Cuando el cover se ubicó en el puesto número 10 de la lista Billboard Hot 100 y se mantuvo entre los favoritos del público durante unas impresionantes 28 semanas. Mientras tanto, el video tuvo 5 nominaciones a los MTV Video Music Awards del 2004, ganando el mejor video pop y mejor video de un grupo, así como también fue elogiado con una nominación al Grammy a mejor interpretación pop. I Love Rock and Roll. En 1975, el vocalista Alan Merrill y el guitarrista Jake Hooker de la banda inglesa The Arrows crearon este tema como respuesta a It's Only Rock and Roll de los Rolling Stones. Así nació I Love Rock and Roll, una canción cargada de energía y actitud que irónicamente pasó casi desapercibida en su lanzamiento, aun cuando los rockeros decidieron que fuera el sencillo principal en lugar de Broke Down Hard. Una huelga de periódicos en el Reino Unido opacó su promoción, relegándola al olvido. Tan solo un año después, el destino intervino cuando la entonces intérprete del grupo The Runaways, Joan Jett, escuchó la canción mientras estaba de gira en Inglaterra. Fascinada por su potencial, sugirió grabarla con su banda, pero fue rechazada por sus compañeras. Determinada a revivir el tema, Joan grabó su propia versión en 1979 con Paul Cook y Steve Jones de The Sex Pistols, pero no fue hasta 1981 cuando el tema explotó en popularidad gracias a una nueva versión grabada con su banda The Blackhearts. La versión de Joan Jett, con su distintiva intensidad y algunas modificaciones en la letra, alcanzó el puesto número 1 del Billboard Hot 100,
donde permaneció por 7 semanas consecutivas. Además, el videoclip se convirtió en un pilar del naciente MTV y en 2016 fue inmortalizada en el Salón de la Fama de los premios Grammy. Dazed and Confused. I've been dazed and confused. I'm dazed and confused, hanging on by a thread. El álbum debut de Led Zeppelin, lanzado en 1969, incluyó este tema que, además de ser una de las piezas más emblemáticas, estuvo rodeado de controversia durante décadas. La historia de la pieza musical se remonta a 1967, cuando el cantautor Jake Holmes la escribió y la incluyó en el álbum de Above Around Around. Durante una presentación en el Village Theatre de Nueva York, su interpretación llamó la atención de The Yardbirds, una banda que tenía a Jimmy Page como guitarrista. Fascinados por la estructura y los acordes, los británicos comenzaron a tocarla en vivo, añadiendo arreglos propios y un inolvidable solo de guitarra a cargo de Page, pero nunca grabaron la canción de forma oficial. Poco después, el guitarrista abandonó el grupo para formar Led Zeppelin junto a Robert Plant, John Paul Jones y John Bonham. Durante las sesiones del primer álbum de la nueva agrupación, Jimmy recuperó Dazed and Confused y la transformó con una nueva letra y una energía que se convertiría en su sello distintivo. En los créditos del disco Dazed and Confused apareció acreditada únicamente el guitarrista, lo que desató acusaciones de plagio. Aunque Jake Holmes permaneció en silencio durante años, en 2012 presentó una demanda por el reconocimiento y las regalías que le correspondían. Finalmente, el caso se resolvió fuera de los tribunales, marcando el cierre de uno de los capítulos más controversiales en la historia del rock. Respect. What you want, baby, I got it. What you need, What you want, honey, you got it. What you need, baby, you got it. En 1965, Otis Redding grabó y lanzó esta canción que logró ser un éxito modesto al llegar a la casilla 35 del Billboard Hot 100. Pero 2 años después, Aretha Franklin no solo hizo un cover, sino que la reclamó como suya con una intensidad que redefinió su significado. Es más, actualmente pocos recuerdan que Otis fue el compositor original, pues la versión de La Reina del Sol eclipsó todo lo anterior. Las diferencias entre ambas versiones son fundamentales. Mientras que la original abordaba el deseo de un hombre por recibir respeto en su relación, la interpretación de Aretha rompió los estándares sociales de la época. Desde su posición como mujer, la cantante exigía el respeto que merecía con una fuerza y una convicción inigualables. Si a esto le sumas que el país se encontraba en medio de un auge de los movimientos por los derechos civiles y el feminismo, se volvió el soundtrack perfecto para quienes reclamaban respeto. La propia Aretha inmortalizó la canción interpretándola en prácticamente todos sus conciertos. E incluso Otis reconoció su impacto, afirmando con ironía y humor durante su presentación en el Festival de Monterrey que una chica le robó su propia canción. Trágicamente, el compositor original nunca vivió para ser el éxito duradero de su obra, ya que falleció en un accidente aéreo el 10 de diciembre de 1967. Nothing else matters. and I find in you every. Aunque el mundo del pop y el rock parecieron colisionar con elegancia cuando Miley Cyrus interpretó la canción, la reacción de Metallica no fue tan armoniosa como muchos imaginaron. Lo que comenzó como una colaboración promocionada con Combs y platillos para el álbum tributo de Metallica Blacklist, encendió tensiones internas que pocos se atrevieron a discutir públicamente. En un comienzo, el líder de la banda, James Hetfield, mantuvo una postura diplomática en público, elogiando la potencia vocal de Miley, pero en privado las cosas fueron distintas, y según personas cercanas al entorno de Metallica, el vocalista se sintió incómodo al ver una de sus canciones más personales, escrita desde un lugar de vulnerabilidad y dolor, transformada en una versión que según él parecía más una actuación de los Grammy que una confesión del alma. Por otro lado, Lars Ulrich defendió el cover como una forma de acercar a nuevas generaciones al legado de la banda, pero ese entusiasmo no fue compartido por todos. Según el guitarrista Kirk Hammett, fue uno de los más críticos al decir en una entrevista que si bien respetaba el talento de Miley, había algo demasiado calculado en su versión y que su forma tan predecible alejaba su interpretación de las verdaderas raíces del metal. Bohemian Rhapsody. Audacia y su ego desmedido, se atrevió a tocar uno de los himnos más sagrados del rock, que es calificado como una obra maestra vocal y emocional que Freddie Mercury convirtió en leyenda. Lo que al principio pretendía ser un tributo terminó convirtiéndose en un desastre viral y en una ofensa para los miembros de Queen. Frente a una inmensa multitud, Kanye comenzó su versión, pero apenas logró seguir el ritmo y la melodía, el público comenzó a abucharlo.
Con tan solo escuchar cómo las notas de Mercury se convirtieron en un murmullo confuso y desafinado, de inmediato las redes sociales se llenaron de mensajes ridiculizando la interpretación. Pero lo más impactante vino después, cuando el guitarrista de Queen, Brian May, declaró que ver a Kanye West interpretar la canción fue doloroso y desconcertante, así como también dejó claro que la esencia de Bohemian Rhapsody no puede ser tomada a la ligera. Al mismo tiempo, la molestia de Brian venía no solo del resultado, sino del hecho de que Kanye no pidió permiso, ni consultó a la banda para usar la canción en una forma que la destruyó por completo. Smells Like Teen Spirit. With the lights out, it's no danger. Cuando Tori Amos lanzó su versión de Smells Like Teen Spirit en 1992, lo hizo solo con su voz, un piano y una melancolía que helaba la sangre. En consecuencia, su interpretación era un giro radical a la furia cruda y caótica de Nirvana, donde Kurt Cobain gritaba con rabia y distorsión, mientras que Tori susurraba con fragilidad y dramatismo. De inmediato la banda reaccionó con frialdad y con disgusto, empezando por el bajista Chris Novoselic, quien fue uno de los más directos al decir que el cover sonaba como si una mujer llorara mientras tocaba un piano en un hotel vacío a las 2 de la mañana. Para él y otras personas cercanas a Nirvana, el cover transformaba el himno de la alienación juvenil en algo que traicionaba el espíritu punk con el que fue concebido. Aunque Kurt Cobain nunca se pronunció de forma diplomática, algunos amigos cercanos afirmaron que a él no le agradó como la canción fue despojada de su rabia visceral, porque el dolor que Tori transmitía era demasiado contenido y teatral. Mientras tanto, Tori Amos siempre defendió su versión, explicando que para ella, el tema era una plegaria disfrazada de furia y su interpretación buscaba desnudar ese lamento oculto bajo la distorsión. En todo caso, este cover nunca fue aceptado por los fans de Nirvana y rápidamente se convirtió más en otra canción que fue relegada al cementerio de versiones que nunca debieron producirse. Every Breath You Take. As you see, you belong to life after death. Every step I take, put your peace out. Cuando Sean Diddy Combs y Faith Evans lanzaron su homenaje al rapero Notorious B.I.G. con la canción de I'll Be Missing You, que reinterpretaba la letra y la melodía de este clásico de The Police, rápidamente la canción arrasó en los charts. Sonó en todas las estaciones de radio y se convirtió en uno de los tributos más famosos de la historia del hip hop. Pero mientras los creadores del cover cosechaban aplausos y millones de dólares en regalías, la reacción dentro de la banda original no fue tan emotiva ni tan amable. El primero en exponer su descontento fue Sting, quien quedó desconcertado al enterarse de que su línea de bajo y la melodía principal habían sido utilizadas sin permiso previo. Según declaraciones posteriores, se enteró del éxito del tema cuando ya era número 1 en Estados Unidos, y aunque eventualmente acordó recibir el 100% de los derechos de autor de la canción, en privado no ocultó su molestia, explicando que le sorprendió que alguien tomara una canción tan obsesiva y casi siniestra para convertirla en una elegía. Pero la verdadera tensión surgió dentro de The Police, cuando el guitarrista Andy Summers, creador del inolvidable riff, quedó completamente fuera del acuerdo y no fue consultado ni compensado, a pesar de que su contribución fue esencial para el éxito de la canción, e incluso expresó que fue un robo descarado tras comprobar cómo Diddy ganó millones con su trabajo, mientras que él no recibió ni un centavo. Sweet Child of Mine. He's got eyes of the bluest skies, and if they En 1999, Sheryl Crow grabó un cover de ese tema original de Guns N' Roses para la banda sonora de la película Big Daddy de 1999, pero en ningún momento imaginó el vendaval de críticas que desataría entre los miembros de la banda liderada por Axl Rose. De todos ellos, la reacción más impactante vino del bajista Duff McKagan, quien no se mordió la lengua y en entrevistas describió el cover de Sheryl como un insulto a la energía original de la canción, y criticó la falta de garra, de crudeza y del alma eléctrica. E inclusive dijo que era como si hubieran transformado dinamita en algodón de azúcar. Los fans tampoco fueron suaves, pues tildaron la versión de inofensiva e innecesaria. Pero lo peor del caso fue el rechazo que generó por su tono más folk y acústico, en total contraste con el solo de guitarra de Slash, que para muchos fanáticos es un patrimonio sagrado. Aunque Sheryl Crow defendió su versión como un homenaje sincero, el daño ya estaba hecho, y la brecha entre el universo del rock crudo y el pop melódico quedó más clara que nunca. Wonderwall. And all the lights that lead us there are blinding. And all the roads we have to walk are winding. Ryan Adams es el cantante que hizo un cover de ese clásico de Oasis en 2003 y de inmediato despertó la ira de Noel Gallagher, quien la despreció abiertamente, afirmando que el cantante estadounidense la convirtió en una porquería y enfatizó que su ritmo lento la despojaba de su esencia británica, su arrogancia melódica y su espíritu de pop de los 90. Mientras tanto, Liam Gallagher tuvo una visión totalmente distinta y en un giro inesperado declaró que prefería la versión de Ryan Adams a la de Oasis, afirmando que logró sacar el verdadero corazón de la canción.
Sin embargo, muchos fans de la banda de Manchester creen que sus comentarios estaban dirigidos a su hermano Noel, con tal de reencender la rivalidad causante de múltiples conflictos a lo largo de los años. Por otra parte, Ryan Adams se mantuvo al margen sin responder con rudeza, pero el daño ya estaba hecho, así que es posible que Noel Gallagher jamás le permita grabar un cover de ninguno de sus temas de Oasis. Anarchy in the UK. Many ways to get what you want. I use the best. There are many ways to get what you want. I use a Motley Crue es la banda que grabó una versión de este tema perteneciente a The Sex Pistols, con el que pensaron que rendían homenaje a uno de los himnos más incendiarios del punk británico. Sin embargo, el vocalista de los Pistols, Johnny Rotten, declaró que el cover era una broma vacía hecha por payasos de cuero que jamás entendieron el verdadero significado de la canción, porque para él, Anarchy in the UK era un grito de guerra contra el sistema, la clase política y la podredumbre social, pero nunca fue un pretexto para una exhibición de riffs de glam metal y poses en el videoclip. La crítica de Rotten apuntaba más al sonido, ya que acusó a Motley Crue de despolitizar la canción, de convertir un símbolo de rebeldía en un simple producto de marketing creado solo para llenar sus bolsillos con la venta de discos. Al mismo tiempo, el baterista Paul Cook expresó que no se puede convertir una granada en un fueguito artificial solo porque suena bien en la radio, dando como resultado que la tensión entre el punk de los 70 y el glam metal arruinaran la que fue una de las canciones más famosas de los Sex Pistols, Stairway to Heaven. if there's a bustle in your hedgerow. Your head is humming and it won't go. In case you don't know. Este clásico de Led Zeppelin es una de las canciones más versionadas de todos sus tiempos, pero eso no significa que sus creadores siempre estén de acuerdo con el resultado. Sin embargo, resulta impactante que un artista de la talla mundial como Dolly Parton fuera objeto de críticas por parte de Jimmy Page y Robert Plant, quienes a pesar de no ser directamente agresivos, su desdén fue evidente. En una entrevista poco después del lanzamiento, el vocalista de Led Zeppelin dijo que algunas canciones no necesitaban una segunda voz para volar, porque ya tienen alas propias. En cambio, el guitarrista de la banda fue aún más crudo al insinuar que la cantante de música country había tomado una pieza mística y la había domesticado. Eso se debe a que la versión de Dolly Parton suavizaba los momentos oscuros y profundos del tema original, a la par que reemplazó la progresión sombría y la explosión final de las guitarras, con armonías más dulces y un tono más luminoso. Para los miembros de Led Zeppelin, esto fue un sacrilegio porque Stairway to Heaven es un ritual sonoro que muy pocos o ningún artista puede versionar y lograr un resultado con el que estén satisfechos. Walk This Way. Ain't seen nothing till you're down on a muffin, and I'm sure I can change your ways. Better melt you. Los grupos femeninos Girls Aloud y Sugar Babes se unieron para grabar una versión de este tema en 2007 como sencillo benéfico para Comic Relief, una organización caritativa que provee alimentos, medicinas y otros artículos básicos en zonas de riesgo por todo el mundo. Lo que no imaginaron fue que Steven Tyler y Joe Perry odiarían el cover, al que calificaron como una versión descafeinada que traiciona la esencia misma del tema, originalmente surgido como una fusión del rock de Aerosmith y el hip hop de Run DMC. En declaraciones posteriores, el guitarrista de la banda fue un más tajante explicando que no era rock, ni tampoco era rap. En realidad, era algo plástico y vacío porque tomaron una canción cargada de actitud callejera y la transformaron en algo que parecía salido de un comercial de maquillaje. Aunque fue un tanto diplomático, Steven Tyler no ocultó su incomodidad, diciendo que él sabe que fue por caridad y respeta eso. Pero si van a versionar Walk This Way, tenían que darle fuerza bruta. Por lo tanto, sus creadores sostienen que la producción pop, los coros brillantes y el videoclip exageradamente cómico no conectaron con la carga histórica y revolucionaria del tema original, resultando en una canción que servía como una caricatura sin alma. Light My Fire. You know that it would be untrue. Come on, baby, light my fire. Will Young es un cantante ganador del show de talentos Pop Idol en el Reino Unido, quien en 2002 grabó un cover de la canción más representativa de The Doors, la banda de rock que hizo de Jim Morrison y compañía algunas de las estrellas más grandes de los años 60 y 70. No obstante, los miembros sobrevivientes del grupo consideraron su interpretación como una traición a la esencia psicodélica y rebelde del himno que marcó una era. Si viajas a 1967, cuando Light My Fire fue lanzada, representó una declaración de libertad que capturaba el espíritu del verano del amor y la intensidad mística de Jim Morrison. Pero la versión de Young, suavizada, brillante y con una producción pop inofensiva, hizo que sus creadores rechinaran los dientes. Según el guitarrista Rain Manzarek, el cover era una falta de respeto y acusó a la industria musical de empaquetar una canción transcultural en celofán comercial. Incluso afirmó que el tema original era fuego puro, pero Will Young la convirtió en una vela aromática. Aunque la versión del cantante inglés fue un éxito en las listas de canciones más escuchadas, para los integrantes de The Doors fue un claro ejemplo de cómo la industria musical del pop
puede vaciar el alma de una obra maestra con la única intención de vender discos sin tomar en cuenta el mensaje de la versión original. American Pie. For 10 years we've been on our own. Monstrous. En 2000, Madonna grabó una versión de esa canción original de Don McLean, por lo cual muchos esperaban una fusión interesante entre el pop moderno y la nostalgia de un clásico. Pero lo que desató fue una tormenta emocional y crítica que dejó una marca en la relación entre el cantante de folk y la reina del pop. John McLean explicó que American Pie es un homenaje nostálgico, melancólico y poético al fin de una era, especialmente al día en que murió la música, haciendo referencia al accidente aéreo que cobró la vida de Buddy Holly, Richie Valens y The Big Bopper en 1959. Es por eso que esta obra cargada de símbolos culturales sirve como una elegía de casi 9 minutos que retrata la pérdida de la inocencia en la cultura estadounidense. Mientras tanto, Madonna recortó drásticamente la duración de la canción, eliminó varios versos fundamentales y le dio un toque electrónico bailable y superficial que McLean consideró una profanación. Aunque este último fue diplomático al principio, con el pasar de los años no ocultó su decepción y confesó que el cover de La Chica Material le parecía fría y vacía de alma, por lo cual perdió todo el peso emocional y narrativo que hizo especial su obra. Candle in the Wind. Loveliness we've lost. These empty days with. And I would like to have known you, but I was just a kid. La historia de esa canción comenzó en 1973 cuando Elton John la compuso como tributo a Marilyn Monroe y resurgió nuevamente en 1997 al ser usada como homenaje para la princesa Diana, otro de los grandes íconos del siglo XX. Por este motivo, en el instante que Ed Sheeran lanzó su inesperado cover, las llamas de la indignación no tardaron en arder, con Sir Elton como el más vocal detractor. Según fuentes cercanas, el cantante original se sintió traicionado y profundamente decepcionado, no porque pusiera en duda la voz y el talento del joven artista, sino porque Candle in the Wind no es un hit para adornar con nuevos acordes. Es un lamento que solo puede cantar quien ha sentido la pérdida como un cuchillo directo en el corazón. Aunque muchos calificaron el enojo de Elton como una rabieta de diva, en realidad fue la única forma en que el artista encontró para expresar cómo profanaron su altar personal. Incluso declaró que no se juega con las canciones dedicadas a personas fallecidas, en particular si el nuevo cantante no ha experimentado el mismo dolor. Pese a la controversia sobre este cover, la verdad es que Sir Elton tiene a Ed Sheeran en muy alta estima, tal como lo demostraron juntos años atrás cuando grabaron el tema Merry Christmas para celebrar la Navidad del 2021. Rolling in the Deep. There's a fire starting in my heart. En uno de los episodios de la segunda temporada de Glee, el elenco liderado por Lea Michele rindió homenaje a Adele cantando esta canción que la hizo un artista de fama mundial. Puede que los actores tuvieran buenas intenciones, pero la cantante británica no estaba al tanto de que usarían su composición. Por más que la serie era famosa por revitalizar éxitos musicales y darles un nuevo aliento, esta vez tocó una fibra sensible debido a que Rolling in the Deep originalmente fue escrita después de una dolorosa ruptura con su entonces pareja. Pero en manos de Glee, ese dolor se convirtió en una especie de confrontación teatral entre Jesse y Rachel, causando que Adele sintiera que esa interpretación la despojó de su carga emocional original y, para colmo, pensó que su grito de desamor había sido convertido en un simple número televisivo. Pero lo que realmente detonó su molestia fue que nunca autorizó personalmente el uso de la canción. Aunque la disquera dio luz verde, Adele jamás fue consultada, y tomando en cuenta que ella es una artista profundamente conectada con sus letras, el uso de su tema en Glee fue un insulto a su integridad artística. Lucy in the Sky with Diamonds. The rocking horse people eat marshmallow pies. En la misma época en que interpretaba al Capitán Kirk en Star Trek, el actor William Shatner incursionó en la música con su propia interpretación de esta canción de los Beatles y de inmediato generó que fuera acusado de grabar uno de los peores covers de todos los tiempos. Corría el año 1968, cuando la banda de Liverpool todavía estaba en la cima. Así que no es extrañar que John Lennon quedara estupefacto tras escuchar semejante barbaridad. Si bien el vocalista era abierto a las reinterpretaciones por otros cantantes, esta vez no se contuvo y expresó que el cover fue un acto de violencia cósmica contra la canción, porque en lugar de cantar, William Shatner recitó la letra con una teatralidad desbordada, como si estuviera narrando una obra de Shakespeare en el espacio exterior. Para colmo, su tono entre épico y errático convertía el viaje del original en una epopeya surrealista casi cómica, causante de que Paul McCartney expresara que la interpretación cruzaba la delgada línea entre lo experimental y lo ridículo. A su vez, George Harrison describió el cover como una caricatura salida de una pesadilla, e incluso Ringo Starr bromeó diciendo que si Shatner alguna vez versionaba Yellow Submarine, entonces él se retiraba de la música para siempre. The Sound of Silence. In restless dreams I walked alone. When my eyes were stabbed by the flash of
Disturbed es la banda de heavy metal que tomó esta canción caracterizada por su melancolía y tono suave para transformarla en un lamento apocalíptico de proporciones épicas. Por más que la recepción general de los fans de la banda fue positiva, sus creadores originales Paul Simon y Art Garfunkel no compartieron la misma opinión. El primero en expresar su descontento en privado fue Simon, ya que según sus allegados, sintió que el cover era una exageración emocional que despojaba la canción de su esencia minimalista. Por ende, lo que fue un susurro de protesta en los 60, en manos de Disturbed, se convirtió en gritos sombríos cargados de furia contenida. Mientras tanto, Garfunkel fue aún más tajante al afirmar que la interpretación de Debbie Draiman fue poderosa, pero hacía de la tristeza poética del original en una especie de declaración bélica, y hasta dijo que no es silencio si lo gritas con una orquesta detrás. Fade. Limp Bizkit representó a finales de los 90 el auge del new metal con influencias del hip hop, por lo cual es extraño que esta banda con un estilo musical tan agresivo versionara esta canción de George Michael. Siendo honesto, el cantante británico admitió que algo no cuadraba cuando escuchó a Fred Durst gritar la letra de su canción, causando de que la elegancia y la vulnerabilidad del original desaparecieran bajo el poder de una trituradora de distorsión y testosterona mal canalizada. Lo peor del caso es que el cover ganó fuerza entre los oyentes justo en el mismo instante que George Michael enfrentaba un escándalo personal en 1998, tras ser arrestado en un baño público de Beverly Hills que lo obligó a salir del closet y contar toda su verdad. De acuerdo al guitarrista de Limp Bizkit, Wes Borland, el artista londinense siempre los odió por grabar un cover de su canción, e igualmente explicó que solo lo hicieron por diversión y que en ningún momento tuvieron la intención de humillarlo para que saliera del closet. At Last. Oh, yeah, yeah, at last. Si la elección de Barack Obama prometía inaugurar una era de esperanza, unidad y respeto, nadie se lo comunicó a Etta James, porque la legendaria diva del soul, con su temperamento tan feroz como su voz, no se guardó nada cuando habló de Beyoncé y no precisamente con cariño. Todo comenzó el 20 de enero del 2009, cuando Beyoncé interpretó At Last en el primer baile presidencial de Barack Obama y Michelle Obama. Para muchos fue un momento histórico cargado de emoción, pero no para Etta, quien unos días después se encontraba en el escenario del Teatro Paramount en Seattle y dijo que Obama no era su presidente. Pero no sin antes cerrar diciendo que esta mujer que cantó su canción iba a recibir una paliza. Lo más impactante fue que Beyoncé interpretó a una joven Etta James en la película Cadillac Records y supuestamente esta última le dio su bendición para cantar sus canciones. Por ende resulta extraño que no diera el visto bueno a su interpretación durante el baile presidencial. Según algunos allegados a la cantante original, se sintió ofendida porque no la invitaron a ella a cantar en el evento. E igualmente se especula que los medicamentos y las complicaciones sufridas tras una cirugía de bypass gástrico fueron los verdaderos causantes de su disgusto. Somebody That I Used to Know. En el episodio de Glee emitido en 2012, Darren Criss y Matt Boomer pusieron sus voces en un cover de esa canción de Gotti, que transformaba el duelo amoroso original en un conflicto entre hermanos. Para este último, ver su composición en televisión fue como ver una escena de una telenovela, porque en lugar de la vulnerabilidad cruda y casi etérea de su voz, la versión de Glee le pareció excesivamente pulida, teatral y sobreproducida. Aunque inicialmente fue reportado que está borrado por el cover, más tarde declaró que sentía que la versión había descontextualizado su canción, reduciendo su mensaje introspectivo a un simple enfrentamiento dramático. Asimismo, confesó que perdió su sutileza y su pasión, pero unos días después fue más duro con Darren Criss y la estrella invitada Matt Boomer, afirmando que sonaba más como si estuvieran cantando desde una caja de cartón. Tabú. Enero del 2011 fue un momento clave para la carrera de Don Omar. Gracias al lanzamiento de Tabú, un tema que puso al mundo entero a bailar con su ritmo pegajoso y su vibrante fusión de reggaetón y sonidos tropicales. En aquel entonces, los fans de mayor edad reconocieron de inmediato la melodía de un clásico de los 80. Pero los más jóvenes no sabían que se trataba de un cover parcial de La Lambada del grupo franco-brasileño Kaoma. Lanzada en 1989, de inmediato se volvió un fenómeno global cuyo ritmo de sonidos tropicales causaron furor por todo el planeta. Sin embargo, pocos sabían en ese momento que la canción original tampoco era de Kaoma, pues su melodía pertenecía a una canción boliviana llamada Llorando se fue, grabada por el grupo Los Carcas en 1981.
Décadas después, Don Omar le rinde homenaje a esa herencia musical con Tabú. Al tomar la base melódica de la lambada, le añadió su voz, letras provocadoras y el característico ritmo urbano del reggaetón. El resultado fue una explosión musical que conectó con generaciones, fusionando lo nostálgico con lo moderno. Al mismo tiempo, Tabú revitalizó este clásico de Kaoma y también demostró cómo la música puede viajar en el tiempo, reinventarse y seguir emocionando a millones de fanáticos, tanto los nostálgicos que vivieron con furor la lambada de los 80, como las generaciones más jóvenes que ahora pueden experimentar el sonido de una canción tan legendaria. ¡Vuela, vuela! Vuela, vuela. No te Si creciste en los 90, es muy probable que alguna vez corearas el pegajoso estribillo de este mega éxito de Magneto, que marcó toda una generación de fanáticos en el mundo hispano. No obstante, el tema más emblemático de la banda mexicana no es de su autoría y en realidad es una adaptación al español del tema francés Voyage Voyage, interpretado por Desireless y lanzado en 1986. Es una canción reconocida por su atmósfera etérea, sintetizadores futuristas y una voz hipnótica capaz de hacer volar a los oyentes. Tan pronto fue lanzada, se convirtió en un himno del pop europeo, arrasando en las listas de éxitos en países como Alemania, España e incluso lugares tan lejanos como Japón, y todo gracias a su claro mensaje que invitaba a viajar sin fronteras, sin miedos y sin detenerse. 5 años después, la boy band mexicana le dio una nueva vida en español, con una producción fresca, una coreografía energética y un toque de romance juvenil. Vuela, vuela fue el deleite del público joven latinoamericano que la hizo ganadora de disco de platino en casi todos los países del continente. Además, no era una simple copia del tema original francés, sino una reinterpretación que conectaba con los sueños de libertad de miles de chicos. El éxito fue inmediato, pues la canción se volvió el mayor hit del grupo y es un clásico que en su época de mayor apogeo no faltaba en fiestas, programas de televisión y por supuesto karaokes para que todos pudieran experimentar cómo era cantar el tema que definió el pop latino de comienzos de los 90. ¿Será que no me amas? No sé qué está pasando, que todo está al revés. Michael Jackson y Luis Miguel son dos titanes de la música que marcaron una época, con cada uno dominando su idioma, su estilo y su público. En un extremo, el rey del pop revolucionó la industria global con su talento inigualable, mientras que el Sol de México encendía escenarios con su poderosa voz y carisma latino. Pero lo que pocos saben es que a pesar de pertenecer a mundos distintos, sus caminos musicales se cruzaron de una forma tan inesperada como fascinante. Todo gira en torno a Blame It On The Boogie, un tema grabado por The Jackson 5 en 1978, cuando Michael aún formaba parte de la banda familiar. Varios años más tarde, surgió el rumor de una posible colaboración entre ambos artistas, pero sus apretadas agendas jamás les permitieron coincidir en el estudio. Sin embargo, Luis Miguel no dejó que esa oportunidad se esfumara del todo, así que en 1990 rindió homenaje a su ídolo cuando adaptó Blame It On The Boogie en español y la transformó en ¿Será que no me amas?, un tema que incluyó en su exitoso álbum 20 años. Aunque hubo críticas que lo acusaron de copiar a The Jackson 5, lo cierto es que se trató de un cover oficial, avalado legalmente y lleno de respeto por sus creadores originales. En la actualidad, ¿Será que no me amas? Es uno de los momentos más vibrantes en los conciertos de Luis Miguel, que sirve como una fusión perfecta entre el pop anglosajón y el espíritu latino, así como también representa una joya capaz de demostrar que la música no entiende de fronteras. ¡Provócame! Un clásico inolvidable, así es como mejor podemos describir el tema de Chayanne, lanzado en 1992, que se convirtió en uno de los más grandes emblemas de su carrera. Pero lo que muchos fans desconocen no fue originalmente suya, y de hecho se trata de un cover de Nobody Else, escrita e interpretada por el cantante neerlandés René Frogger. Aunque tenía potencial, la versión original no logró conquistar al público fuera de Europa y pasó prácticamente desapercibida. Fue Chayanne quien, con su carisma desbordante y una energía escénica única, tomó esta pieza y la reinventó por completo. Primero adaptó la letra al español, transformó el ritmo, le dio una nueva identidad y la convirtió en oro puro al ser una canción cargada de emoción, ritmo y magnetismo que se instaló para siempre en el imaginario latino. Provócame también dio nombre al álbum que lo catapultó al puesto número 3 en las listas de discos más vendidos de Billboard. E incluso el disco fue certificado platino en casi toda Latinoamérica y marcó un giro decisivo en su carrera, debido a que fue este tema el que le permitió a Chayanne dejar atrás la imagen de ídolo juvenil y se consolidó como un artista maduro, dispuesto a conquistar nuevas audiencias con más fuerza que nunca. Muriendo lento. Tú no estás, dame una razón para no morir. Tú no estás, dame una razón.
Existen canciones que solo sobreviven al paso del tiempo y renacen con una fuerza inesperada. Tal es el caso de Muriendo Lento, un tema que originalmente fue interpretado en 1993 por la banda juvenil Timbiriche y poco más de una década más tarde volvió a estremecer a una nueva generación gracias a una colaboración entre Moderato y Belinda. La versión original de Timbiriche, un grupo del que surgieron estrellas como Paulina Rubio y Thalía, era una balada melancólica que habla del dolor de un amor que se escapa y por ello marcó a todos los jóvenes de los 90 por su carga emocional y coro desgarrador. En 2006 fue el turno de la banda de glam rock mexicana Moderato de darle nueva vida a la canción y para sorpresa de todos invitaron a Belinda, quien en ese entonces era la princesa del pop latino. El resultado fue un dueto explosivo que mantuvo la esencia dolida de la letra, pero le añadió una dosis de energía, guitarras eléctricas y actitud rockera, mientras que la dulce voz de Belinda contrastaba de forma dramática con la voz rasposa de Jay de la Cueva, creando una dinámica poderosa que bien podría ser definida como una pelea entre dos amantes heridos que se gritan el adiós en medio de una tormenta de guitarras. Sin embargo, el tema tampoco es original de Timbiriche, ya que se trata de una adaptación al español de Slowly, interpretada por Frida en su carrera de solista, fuera del grupo ABBA. En todo caso, para los jóvenes de mediados de la década del 2000, la nueva canción de Muriendo Lento expuso que una canción puede tener muchas vidas y trajo de vuelta a la notoriedad a Timbiriche, que se había separado en 1999. Tráeme la noche. Tráeme la noche. Bring on the night. Existen canciones que nacen como homenajes, pero con el tiempo adquieren vida propia. Tal es el caso de Tráeme la noche, la versión en español que Gustavo Cerati grabó del tema Bring on the Night de The Police. Pero lo más curioso no es solo la fidelidad con la que el artista argentino adaptó el espíritu del original, sino cómo logró adaptar su sello personal al envolverla en una energía nocturna, nostálgica y elegante que solo él sabía conjurar. El origen de este cover se remonta unas décadas atrás, cuando la disquera CBS reunió a varios artistas latinoamericanos para traducir y reinterpretar canciones de su catálogo original. Entre ellos estaba un joven Gustavo Cerati, conocido por ser el vocalista y guitarrista de Soda Stereo, cuya elección de Bring on the Night, un tema del álbum Regatta de Blanc, lanzado en 1979 por The Police. Lejos de ser una traducción literal, el ídolo argentino reescribió la letra con una poética muy suya, convirtiendo el Bring on the Night original en uno más íntimo y desesperado, que pasó a llamarse Tráeme la noche. En esta versión, Gustavo transforma el anhelo nocturno en una súplica emocional, casi existencial, lo cual, sumado a su voz joven acompañada por sintetizadores sutiles y guitarras brillantes, le da una nueva textura al tema, más suave y envolvente que el original. Con el tiempo, se convirtió en uno de los temas clave adorado por sus fanáticos. Y en definitiva, es una prueba de cómo un cover puede dar lugar al nacimiento de una nueva obra hecha desde la admiración, pero con el alma propia del nuevo artista. No me digas que no. No me digas que no. En 2006, Nicky Clan lanzó esta canción que de inmediato marcó a millones de fanáticos en su adolescencia con sus guitarras enérgicas, una voz potente y esa mezcla entre pop, punk y rebeldía romántica tan característica de mediados de los 2000. Pero la verdad es que No me digas que no tiene una hermana gemela en inglés llamada A Boy Like You y grabada por Diana DeGarmo. Esta cantante fue finalista de American Idol en 2004 y apenas terminó el reality show, lanzó el tema que lamentablemente no tuvo gran difusión en Estados Unidos, pero el destino le tenía preparado un nuevo camino en México, ya que en 2006, cuando Nicky Clan surgió como una propuesta juvenil fresca y con mucha actitud, su disquera adquirió los derechos del tema y lo transformó. De esta forma, nació No me digas que no, con una letra en español completamente reescrita y adaptada al estilo directo y emocional del grupo. La versión del grupo mexicano no fue una simple traducción para el público latino, porque en efecto se trata de una reinterpretación que capturó el espíritu del pop rock adolescente de una generación que crecía entre la rebeldía y el desamor de géneros musicales como el pop punk y el emo, muy populares a mediados del 2000. Con la voz poderosa de Yadira Guianola y esa instrumentación vibrante de guitarra, bajo y batería, la canción se volvió un super éxito en la radio, en los iPods y en las fiestas escolares, para así lograr lo que muchos covers hacen: superar al original en popularidad y convertirse en un clásico para toda una generación. Tan enamorados. Estoy aquí, tan enamorado. Siamo qui per noi innamorati. En 1988, Ricardo Montaner lanzó una balada que no tardó en convertirse en el himno de amor de toda América Latina,
Todo gracias a esta letra apasionada y su melodía envolvente que tocaron el corazón de millones de fanáticos y consolidaron al cantante argentino-venezolano como una de las voces más grandes del continente. Pero lo que muchos desconocen es que esta joya musical no nació de su creatividad, ya que la melodía original fue compuesta por el italiano Gianni Togni y lanzada en 1983 bajo el título Per noi innamorati. A pesar de su belleza, la versión italiana no logró cruzar fronteras ni alcanzar el éxito internacional, así que fue Montaner quien vio en la canción un diamante en bruto, la revistió con su inconfundible estilo romántico y le dio vida propia. Tan Enamorados no solo impulsó su carrera, pues también se convirtió en parte del soundtrack de la telenovela Niña Bonita, donde Ricardo actuó junto a Rudy Rodríguez para catapultar su tema aún más en el corazón del público. Otro detalle destacable es que la carrera de Gianni Togni se va apagando con los años, mientras que Montaner no ha dejado de reinventarse. Desde su álbum Tango en 2022 hasta el reality Los Montaner en Disney Plus, sigue vigente en la escena musical, e incluso en los premios de Nuestro 2021 emociona al público al cantar su clásico junto a 5, demostrando que Tan Enamorados es más que una canción, y en efecto es un puente generacional que sigue latiendo con fuerza. ¿A quién le importa? ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa? Los fans de la música saben a la perfección que existen unas cuantas canciones que se gritan con el alma y precisamente ese super éxito de Thalía es una de ellas. Todo gracias a su letra cargada de rebeldía, empoderamiento y libertad. Aunque fue inmortalizada por la artista mexicana en 2002, su verdadero origen se encuentra en las entrañas de la escena underground española de los años 80, por parte del grupo Alaska y Dinarama. Corría 1986 cuando Alaska, una popular vocalista de la movida madrileña, lanzó junto a su banda el tema ¿A quién le importa?, compuesta por Nacho Canut y Carlos Berlanga. La canción nació como una respuesta desafiante al juicio social y al estar compuesta por una letra directa, provocadora y cargada de orgullo, se convirtió rápidamente en bandera de quienes se negaban a ser encasillados, señalados o silenciados. Más de una década después, Thalía, ya convertida en estrella global del pop latino, decidió retomar este himno y darle una nueva vida. En su álbum homónimo del 2002, grabó un cover de la canción con una producción moderna, potente y con su característico estilo glamuroso y reverente. Pero más allá de la melodía renovada y el ritmo contagioso, Thalía mantuvo intacta la esencia del mensaje de independencia y libertad que tantos jóvenes ansiaban gritar a todo pulmón. Si me quedo o me voy. Yo solo quiero saber hoy si me quedo. Darling, you got to let me know. Should I stay or should... El punk rock de la banda inglesa The Clash y su tema Should I Stay or Should I Go se fusionó con la tropicalidad y la picardía latina en este cover grabado por los fabulosos Cadillacs. En 1990, cuando el grupo bonaerense ya era una fuerza imparable del ska latinoamericano, y entre trompetas, percusión y desparpajo, Vicentico y compañía rindieron homenaje a uno de sus ídolos del pop británico. Pero en vez de una simple traducción, convirtieron la canción en algo muy suyo, muy movido y mejor adaptado al público latino. Es por esto que Si me quedo o me voy no es considerada un cover al pie de la letra, sino que se trata de una reinterpretación sin filtros. La línea melódica y la estructura son prácticamente idénticas a las del tema de The Clash, pero la letra es distinta, más directa y menos ambigua. Aunque nunca fue reconocida como la versión oficial ni acreditaron a los autores originales, el tema se convirtió en un guiño constante entre los fanáticos de ambos grupos, causando que ambos lo vean como un homenaje, mientras que otros expresan que es un plagio disfrazado de picardía. Pero en cualquier caso, la canción vive entre dos mundos: el de los acordes del punk británico y el de las calles sudamericanas, donde los sonidos tropicales y cargados de energía son el pan de cada día. Ahora te puedes marchar. Si no supiste amar, ahora te puedes. Aquí estamos ante una canción que se transformó en un icono de dos generaciones de oyentes muy diferentes, pero que en ambos casos fue un himno del que era imposible escapar. Ese es el caso de I Only Want to Be With You, una canción pop interpretada en 1963 por la inglesa Dustin Springfield, que sirvió como su debut solista en la industria musical y de inmediato se volvió un clásico del pop por su ritmo alegre y su espíritu romántico, pero que en realidad esconde una historia de amor imposible y de querer estar con alguien sin importar nada. 24 años después, corría 1987, cuando un joven Luis Miguel necesitaba un tema romántico para reinventar su carrera, y con la ayuda de un letrista, la adoptó al español y le dio un giro a su significado, ya que en su versión no hay una súplica de amor, sino un adiós rotundo.
Por lo tanto, Dustin Springfield cantaba que solo quería estar contigo, pero el Sol de México interpretaba Ahora te puedes marchar, en lo que puede ser interpretado como una liberación emocional. Este giro en la composición de la canción fue clave, pues sirvió para que Luis Miguel reinventara su carrera de ídolo juvenil y obtuviera el estatus de cantante romántico para un público más adulto. Además, esa mezcla de despecho con un ritmo pegajoso lo consolidó como una superestrella en toda América Latina e hizo de él la voz por excelencia de la música romántica durante casi 4 décadas. Dime que me quieres. Dime que me quieres en la intimidad. Sabes que me puedes. Bring a little water, bring a little wine, bring a little. En 1992, un joven Ricky Martin de apenas 21 años emergió como solista tras dejar Menudo, con la energía de quien estaba listo para adueñarse de todo el mundo. Entre las canciones de su álbum debut, había una joya que enamoró a miles. Dime que me quieres, un tema explosivo, bailable, con este toque pop latino que marcaría su estilo para los años venideros. Sin embargo, no se trata de una canción de su autoría, debido a que lleva consigo una historia que se remonta a los años 60. Efectivamente, es una adaptación al español del tema Bring a Little Lovin', cuya versión original cantada en inglés fue grabada por el grupo español Los Bravos en 1968. Varias décadas más tarde, Ricky Martin y su equipo de colaboradores rescataron esta melodía de tintes psicodélicos al mejor estilo del rock de los 60 y le dieron un nuevo aire pop noventero al inyectarle juventud, un sonido bailable y le dieron una letra romántica. Por lo tanto, Dime que me quieres rindió homenaje a una era dorada de la música hispana y sirvió como un enlace generacional entre el beat setentero y el pop latino de los 90, en la voz de un cantante boricua que estaba listo para ser la nueva superestrella de la música latina. Black Magic Woman. You got your spell on me, baby, turning my heart into Muchos conocen esta canción por esa apasionante guitarra latina que Carlos Santana convirtió en leyenda, gracias a su sonido que suena místico, cargado de magia y como si cada nota invocara a una mujer imposible de olvidar. Pero no todos saben que su origen no se encuentra en ese guitarrista virtuoso de Latin rock, sino que su verdadera historia comenzó al otro lado del Atlántico, en el corazón del blues rock británico. En 1968, el fundador de Fleetwood Mac, Peter Green, compuso Black Magic Woman como un lamento melódico de amor y hechizo. Con un ritmo suave y casi hipnótico, habla de una mujer que parecía tenerlo bajo su hechizo. Por ello, la versión original tenía alma de blues, riffs contenidos y esa melodía cruda característica de la banda en sus primeros días, muy distinta al estilo comercial que tomarían años después. Hacia 1970, cuando Carlos Santana ya estaba consolidado como un pionero del rock latino en Estados Unidos, tomó esa canción y la transformó por completo. En su álbum Abraxas, el guitarrista de origen mexicano la reimaginó con su inconfundible sello de guitarras latinas, percusiones afrocaribeñas y una atmósfera cálida, espiritual y salvaje. Para muchos fue como revivir la canción desde otra dimensión. Además, Santana la fusionó con el tema instrumental Gypsy Queen del músico húngaro Gábor Szabó, con el fin de darle aún más profundidad y misterio. El resultado fue una versión tan poderosa que eclipsó por completo el original, y de hecho muchos fanáticos de Fleetwood Mac consideran que la grabación de Santana no es un simple cover, sino una canción totalmente nueva que se volvió inmortal en la guitarra de una de las grandes leyendas del rock latino. No te apartes de mí. He dejado mi puerta entreabierta. Quiero ser tu canción desde el principio al fin. Quiero rozarme en tus labios. Algunas canciones parecen hechas para desgarrar el alma con delicadeza, como si cada nota susurrara una súplica íntima al oído, y justamente esta obra interpretada por Vicentico es una de esas piezas que tocan fibras profundas. Sin embargo, No te apartes de mí no pertenece al puño y letra del artista argentino, sino que nació en la mente de Roberto Carlos, una de las grandes voces de la música romántica brasileña. Fue en 1982 cuando este cantante lanzó una balada que envolvía la esencia del amor dependiente y que igualmente servía como súplica desesperada que hace del miedo a perder a quien más se ama. Tiempo después, el tema fue traducido al español y conservó su misma esencia para llegar a un público más amplio. Exactamente 3 décadas más tarde, fue turno del vocalista de los Fabulosos Cadillacs de rescatar esta joya en su disco como solista titulado Vicentico 5. Pero no lo hizo como un simple homenaje, pues la reinterpretó con su voz rasposa, arrastrando las palabras como quien canta desde una herida abierta, y le imprimió una angustia cruda, más existencial que romántica, como si el amor fuera el único hilo que lo mantenía unido al mundo. De esta forma, la versión de Vicentico no solo revivió un clásico de Roberto Carlos, le imprimió una nueva vida que cruzó las fronteras de ambos idiomas, dando como resultado una canción eterna que sigue emocionando tal y como lo hizo por primera vez en 1982. Yo no te pido la luna. Yo no te pido la luna, tan solo quiero mi la luna.
En 1984, la estrella mexicana Daniela Romo interpretó esta canción que sirve como la mezcla perfecta de pasión, anhelo y vulnerabilidad. Pero a decir verdad, la historia empezó unos meses antes en Italia, cuando el artista Fiordaliso lanzó Non voglio mica la luna. Su letra hablaba de amor sin exigencias imposibles, de una mujer que no pedía promesas eternas, sino que en realidad deseaba mantener una relación auténtica sin mentiras. Ese mismo año, la canción cruzó el océano y fue adaptada al español con una sensibilidad que logró mantener intacta su esencia en la voz de Daniela Romo, quien en ese entonces ya era una figura destacada en la música latina. Como parte de su álbum Amor Prohibido, el cover fue simplemente mágico, pues su interpretación cargada de dulzura y determinación conectó de inmediato con el público hispano. De pronto, Yo no te pido la luna se volvió un clásico de la música romántica, e igualmente sirvió como una declaración emocional de millones de personas que solo pedían un poco de sinceridad de sus enamorados. Es así como el éxito de Fiordaliso se convirtió en manos de Daniela Romo en una de las canciones más emblemáticas del pop en español, y también representa una de las tantas canciones italianas que, al ser adaptadas al público latino, se ganó una nueva legión de fans. Ahora cuéntame, ¿conoces otras canciones latinas que sean covers? Deja tu opinión en los comentarios. Mientras tanto, acá te dejamos dos videos que seguramente te encantarán.